Pozdravljam sve duhove, slatke sve darove, entitete i sva darove iz bića. moje kuće, darove Pozdravljam majke sve plemeniti i kao dobronamerne. zahvalnost. Pozdravljam sva božanstva. Iskazujem vam svoje duboko poštovanje. Molim vas o plemeniti I zahvalnost i dobronamerni. koju obitavate. Molim vas za dozvolu. Da vam prinesem darove Molim od vas, srca. plemeniti i dobronamerni. Pomozite ljudima da probude ljubav u svom srcu, da razviju višu svest, da poštuju majku zemlju, da se povežu sa prirodom, da poštuju duhove prirode.